Her yeri kaçırdı başkanım. Bizim burada çadırlar bile olduğundan Gerdik. Gün aşırı ekmeğimizi çıkardık be. Ağın faydası işte böyle çok fazla oluyor. Ağın faydası baya var. Yarı yarı hemen hemen. Biz de tutsak da av tekniği Yani tam geleneksel değil ama yarı geleneksel olarak ağı illa ister istemez kullanıyoruz. 4 kilo balık var. Bu şu anda bizim kaç kişiyiz? Hemen hemen 10 kişiyiz. 10 kişiyi doyuracak kadar var hemen hemen. Daha fazlayız galiba. Şurada zaten bayağı varız. Yengeç, yılan her türlü şeyler dediğim gibi çıkıyor. Ya bu balık ustası biz Mehmet'ine biz işte olduktan sonra balık tutmayacağını Yani ifade yok. eski balıkçıların Yani olsa da olmasa da biz bu balığı çıkarırız. yani ağın önemi yok aslında. Biz sadece ne olur ama bayağı Ya Denizli gibi yerden geldik. İşte Aynen. yani aslında ağ kullanmayı istemiyoruz. Yani bir gün tuttuğumuz için böyle. Çok da 4 kilo balık var yani. Ya buna ne? Allah'ım yarabbim. Tamam bak büyüklerini çıkarmadık daha bu balıkların. Büyüklerini çıkaracağız. daha büyükler daha şuralara da varmadı. Oralara da geliyor. Hüseyin amca bak, abartısız böyle zapt edemedik balıkları. Böyle tuttum mu ay gram gram. Nerede? Aa, Aa burada o zaman tutamadık üçümüz. Kaçırdık elimizden ha. Ağın bir de ortaya serleşsin yemek. Bu yandan köşeye mi kaçtı? Ararız abi. Alo! Aleykümselam oğlum, nerelerdesin sen? Kapat enişte. Ya var!